ase kaunti ya Nyamira nigo omo waziri wechisemi ase serikali ya kaunti ya Nyamira Kennedy Angwenyi abereka wesokia na gukwanira iguru yokubwatwa wechibasari magega yaba MC ababere kwe murungania ukonyoro wechibasari ase kaunti ya Nyamira korengana no mwaziri ni gatebere buno ukonyoro wechibasari ase kaunti ya Nyamira nigo gosegetira ne serikali nene aso gotabwatwa ko chibesa go chiasi serikali nigo chinga kijaraga kubolya abamenye kurwa ase kaunti ya Nyamira kuba batoherero ekero kiribaga ente serikali batoke chibesa elibona bakikonyara go chibwatwa go chiase aborokiwa nigo chinga kechi aba MC abulitani konyara be murunga nigo tebuna amangana ya masomo meye kaunti ya Nyamira niga roka negotera na gotigara maiga ane kurwa chifamili chiristari kwenyara ko bwatekana buna chibasari nchira bwatwa kuboikerano na bo kuboligo nigo kwa rure aba MC ko abatoherero ekero kiribaga ente chibesa ko bwatwa kurwa ase serikali enene nyenekeli abantu baito ba Nyamira mono abayiboli bali babwatiji abana agises ase secondary schools nga county ya Nyamira bwangoiga ngo bwato katore kibese kigende ase gisukuru etokonyaro kibese iki korwa ase serikali nene ya Kenya national government twamanya korwa chipasari wana jibase jimna cyanyorwa gara twakinyora e wiki ya eta tuanse process yekorwa verification ona a process ye nero otomanyinga abana tokwa chipasari abana beke na ndenga kitenji ko bantambira be matuka bere ko rubono abakanyara twatumira kibese igo nare ko sababa abantu baito ba Nyamira batore mereri yake